Mae'r Big Pedal yn gystadleuaeth beicio sy'n gweld ysgolion drwy Brydain gyfan yn cystadlu'n erbyn ei gilydd i weld pwy all glocio'r nifer mwyaf o filltiroedd ar feic neu scooter i'r ysgol. Yr elusen beicio systran sydd wedi bod yn trefnu'r ymgyrch ers 9 mlynedd. Her ydy'r Big Pedal, mae o'n cymryd lle dros y Deyrnas Unedig i gyd. Y bwriad ydy cael gymaint o blant i feicio neu sgwtera i'r ysgol dros gyfnod o 10 diwrnod, fel bod chi'n cael wedyn newid yn ymddygiad teithio plant i'r ysgol. Mae pob ysgol yn cyfrestru ar wefan y Big Pedal ac yn cyfnodi sawl milltir mae bob plentyn yn ei seiclo. Mae wedi cael effaith cadarnhaol iawn mewn ysgolion. Be da ni'n gael ydy'n amlwg chwydd enfawr yn nifer y plant sydd yn beicio sgwtera yn ystod y 10 diwrnod hwnnw, ond wedyn be da ni'n gweld wedi parhad yn ystod tymor yr haf. Un teulu nath gymryd rhan yn y Big Pedal llynedd oedd y teulu Evans o Fethel. Nath i hysgol nhw ddod yn ei geinfed yn y tabl drwy Brydain i gyd. Da chi fel teulu wedi cymryd rhan, ond dad, Efin, be ti'n meddwl o'r syniad yn gyffredinol? Mae'n gret tydi, cadw'n heini, mynd i'r ysgol efo ddigon o hwyl a ddigon o egni. Cadi, be nes di fwynhau amdano fel llynedd te? Oedden ni'n gael mynd ar beics i'r ysgol lle bod ni'n gorfod mynd yn car bob bore. Oedd yn rhywbeth gwahanol i wneud. A mam, ti'n meddwl fel rhiant, pa mor saff ydi hyn i gyd? Oedd ti'n poeni am hynny bod y plant yn mynd ar ei beics hebddo chi? Ti yn dipyn bach, ond mae rhaid iddyn nhw cymryd rhywfaint o risg i dysgu sut i fod yn saff ar y lôn. So dwi yn dilyn nhw yn car a dwi'n cyfarfod nhw yn yr ysgol efo'r bagiau i gyd, jyst i wneud yn siŵr maen nhw wedi cyrraedd. Ond na, mae'n da iddyn nhw, maen nhw'n angen dysgu fod yn saff. Cafodd y teulu gymaint o hwb o'r Big Pedal aethon nhw ar wyliau beicio i Lundain. Oedden ni'n gwneud 10 milltir rhwng canol Llundain. A sut beth oedd hynny? Oedd o yn really excited ac oedd o yn really cool. Ond ti'n modd, y manteisio nhw ynte, o ran iechyd, maen nhw'n gwbl amlwg, yn dydyn? Yndan. Be mae'n dweud? Mae'n addysgu nhw rwan ag i'r dyfodol o fyw'n heini a cymryd rhan mewn pethau. Ar ôl beicio bob dydd, oedd yna rhywbeth reit da, oedd y beics allan, oedd nhw wedi arfer dynyddu nhw bob dydd, so oedd wedyn oedd nhw allan chwarae fyny a lawr y lôn fan hyn. Oedd yn peth pwysig iawn, dwi'n meddwl, i wneud, ac i'r plant y pentre wneud, a plant Prydain i gyd, wrth gwrs. Bydd rhai o arweinwyr FFIT Cymru yn ymuno yn y Big Pedal wythnos nesaf, ac os ydych chi eisiau'ch ysgol chi gymryd rhan, ewch i'r wefan am fwy o fanylion.